Ҫуркуннехи шыв-шур вӑхӑтӗнче республикӑри лару-тӑрӑва тӗрӗслесе тӑрас тата гидротехника хатӗрӗсене юсассине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула тата район администрацийӗсемпе видеоканашлура сӳтсе яврӗ. Республикӑри мӗнпур муниципалитетра ҫуркуннехи шыв-шуртан сыхланас тӗллевпе ятарлӑ комиссисем йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне вӗсен ӗҫ планне ҫирӗплетнӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене инкек-синкекрен сыхлама вӗрентнӗ. Республикӑра пурӗ 687 гидротехника сооруженийӗ. Вӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Пурне те муниципалитет пӗрлешӗвӗсем ҫумне ҫирӗплетнӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 50 яхӑн гидротехника сооруженине тӗпрен юсамалла. 2014 2015 ҫулсенче вунтӑваттӑшне ҫӗнетме шутлаҫҫӗ. Ыттисем пирки те манмаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ятарлӑ проект хатӗрлемелле. Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енре ҫынсене ҫурхи шывран хӳтӗлес тӗлӗшпе ҫичӗ ҫӑлав станцийӗ, пилӗк инспекторсен участокне тата 664 техника хатӗрленӗ. Ейӳ тапхӑрӗнче 3000 ытла ҫӑлавҫӑ сыхӑ тӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шыв-шур вӑхӑтӗнче ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерессипе уйрӑмах муниципалитет ертӳҫисен тимлӗ пулмаллине астутарчӗ.